Pamiarsa, risampun banjir sané nglintang ring Bali, pemerintah raris digelis pacang laksanayang normalisasi Tukad Badung. Pangupaya inucap antuk ngwaliang kawigunan tukad dados genah embahan toya. Wali Kota Denpasar, I Gusti Ngurah Jaya Negara maosang, yéning normalisasi pacang digelis kamargiang, pangupaya nampénin pikobet luu selantang tukad taler sampun kakawitin. Rauh mangkin, sampun wénten pat genah sané dados pangawit pamargi inucap, tios pikobet luu, sedimentasi taler kauratiang ring sajeroning nglaksanayang normalisasi. Manut dané, kawéntenan tukad ri tepengan mangkin sampun asah sareng material sedimen tur muatang digelis makeruh. Menutupi sungai itu sampai ketinggiannya rata dengan ini, bandaran di atasnya itu kita sudah turunkan berat kemarin, di sana sudah normal. Nah, setelah kita sisir, sekarang lanjut di yang di, apa namanya ini, BCA. Setelah BCA baru lanjut ke selatan. Kita terus sisir ke selatan. Nah, sebenarnya sudah ada juga kerja yang di Nusa Kambangan. Kita ada empat titik. Nah, setelah itu kami sudah mengajukan kepada BWS, pada Kasubdit dari Jakarta hadir, bahwa harus ada agenda normalisasi Tukad Badung karena ini kewenangan BWS. Dan itu sudah diajukan, lagi dihitung anggarannya. Pengerukan gitu, Pak? Ya, sedimentasi itu harus dinormalisasi. Nah, normalisasi itu sekarang kan terjadi dari sedimen. Kayak ini kan, dilihat tadi sungainya kan rata dengan, apa namanya, drainase yang ada. Nah, itu yang akan dikeruk. Mudah-mudahan, memang itu butuh waktu yang panjang, tapi udah mulai akan dikerjakan, baik dari sisi kebencanaan. Kalau anak-anak sungai itu, Pak, dilihat? Ya, itu kan ada empat, kita yang ada Tukad Mati. Itu juga sudah dilaporkan karena bagaimanapun itu adalah dari BWS punya kewenangan. Kita sudah sampaikan, kita hanya Tukad Mati dan ini Tukad Badung yang menjadi sentral. Jaya Negara ngawewehin, Tukad Mati taler sampun polih urati saking Balai Wilayah Sungai, BWS, mawinan wenang normalisasi tukad kasayubin olih lembaga inucap. Tukad Badung dados genah sentralnyané mawinan genahnyané mautama pisan dados genah embahan toya ring Kota Denpasar. Bunga Widrayani, Bali TV.